rhie emwi ghẹ. Ọmwa ne rhie evbare nọ, winna ne rhie evbare, ọgọmwa do vbiẹ ne ọ diọn ẹre nọ. Arowa o, wa da mẹ. Wa da mẹ. All right. Amen. Ọvọnẹ. Igho na. 10 naira nọ. Naira. Mẹ ghi khian mẹ vbe 10 naira. 25 naira ẹ ghi ya khian mẹ. Ẹdẹ ọnii vbe suẹn. Ẹdẹ ne ọ suẹn, ẹvbo na wẹ ye. Ukpa rre ẹvbo na. Ukpa rre ẹvbo na mwẹ. Rhunmwuda, tuẹ, Arriọba, iran rhie ba edizo. Elista ẹ ya pump amẹ na. So, 25 naira ẹ ya khian ne ọ dẹ, ọ dẹ, ne ọ ma vbe gie dẹ, a sẹ ayọ vbe evba. Ọmọ baba, wẹ ka miẹn ọna nẹ nian, vbe ma rẹn ni. Ao, inu a dẹ. Dale sisi a dẹ. Wẹ mu a khian, wa dẹ. U rhie igho gbe. Unu igho wẹ ni rre? 25 naira. Vbe ọkpa? Vbe ọkpa, ẹ ya khian mẹ, ne ọ dẹ, ne ọ gie dẹ, ọ dẹ, ne ọ ma vbe gie dẹ, so na rẹ. Ya, u gba dee ni. Ẹ ka ma. Ọ wẹ dee ni, ma. Wa sẹtin mu a? Ya mu. Ọ ma. Arowa o. Mẹ nọ. Bowa. Ẹhẹn, bo khian. La ọ, Arowa. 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 Wẹ te ru? Te na mọ gie wọn gie. I dee ni check. Ọma. Arowa nọ dee o. Ọ ladian nẹ sin, wẹ ka tama wẹ. Ọ ladian nẹ. Arowa, I nọ dee o. Erha ladian nẹ sin. Ọ kpẹẹ. Vbọzẹ ne u na khala vbe owa? I kọ u ma jaje nẹ ne a check. Ẹhẹn. Nọ. Hi. Ọma. U mọ zẹ cha. Ẹvbo na wẹ je. Udu na wẹ je. A, ọ ma ẹdẹ gban nọ jeje. U mọ zẹ cha. Wẹ na khu emwi na yi. Ya. Ẹdẹ mẹ wẹ. Ọ ma nọ ye. Ee. Ọ tie ẹvbo mẹ. Ọma. Ivbi erha mwẹ rre owa, ẹdẹ rre uwẹ orhiọn. Vbe uwẹ ẹghẹ, vbe ugba. Mudia vba. Etu ẹ mudia. Eni mu khian gha na ni mu eju ẹre. Mu wa te vba ẹre na, wa si obọ la owa. Oh God! Eh? Kọkpa keghi vbene I mudia mwa na vbe owiẹ, ne uwẹ mọ ni rọchi, ne I ke a rrie school. I miẹn vbo? Vbọ sunu yi? Erha mwẹ a rre emwa ban na, customer rre, customer rre, customer rre. Ọ fi igho ye ẹkpo. Ọ na vbe rre owa ne vbe gadi igho a rrie ọkhuẹ. Muẹjọ, muẹjọ, muẹjọ. Erha rre owa. Erha mwẹ ladian. I ka vbe do dẹ si, gale nẹ esan na na gba vbe isẹn. Na do kọn kpa. Na do kọn kpa. Unu igho wẹ a dọ kpokpa. I ma rhie igho ne erha mwẹ. Unu igho a dọ kpokpa. 25 naira ya khin mẹ. 25 naira. 25. 25. 25. Unu inọ vbe six. Dee, ọ ma easy. Rhunmwuda uwẹ ji mẹ rre emwa. Wẹ ma ye. Ẹgẹ wẹ mọli rọchi ne a rrie school. Mẹ, je school. School wẹwẹ o. Erriọ ọvọn nọ. 25. Ẹhẹn, 6. 25, 25, 6. Emwi na nọ ma ẹvọn na. 6. Unu igho nọ vberriọ. Mẹ ma rẹn wọ khian mẹ. Ọ ma rẹn. Ọ wọ khian mẹ. U vbe rhie iyobọ mẹ na. Mẹ ma rẹn. I ma họn. E calculate ne u ya gẹgẹ mẹ kọ mẹ tun. Ijo. Eye. Wa ko ba na, o mẹ mi 1000 naira dia. Wẹ i na miẹn agiẹghẹ. Eye. Ee. Ya tie ọtẹn mwẹ o. Akọnmwẹni. Akọnmwẹni. Iran mu ọgba rria. Igho nọ mu rre. A mu ọvọn otọ na. Yan gbe ẹkua. 20 naira fua, wa yọ. Igho nọ mu rre. Jesus. Unosa. 6. 6. 25, 25, vbe ọkpokpa. Ọ ru nọ. Wan igho nọ. Ẹwẹ na mu igho na, de wa wẹ ma na miẹn agiẹghẹ. Ọ ma vbe bi 1000 naira dẹ. Ọ ma hin emwi nian. Oh. Money rush ma je, money rush. Ama. Agara gẹghẹ vbe mẹ. Ó ya ria giẹghẹ rre udo rrie. Ọ ma sẹ. Ma dia. Vbe a rhunmwuda, I gather 25, 25 naira is 1000 euro, but la ria gẹghẹ, la righo mẹ mẹ du ma miẹn gẹghẹ kọ. Ma rhie unu rhie kpa. Ẹhẹn na. Tọghe. La wa righo mẹ mẹ. Embarrassment. Vbọ? Ó tie ẹbọ nẹ ẹvbo na. Igho na ma ma mu rre. Fake. 2004 constitution. In the law of geography. Ma bẹ emwa ni rre nian rrọọ. Igho rrie na igho. Ena wu nẹ o. Unu ya mu igho na ma ma, unu do ya da mu obi mẹ. La wa righo mẹ mẹ, ya wẹ gba de ya gẹghẹ. Ja. They try me. Mẹ si wa iwọ bọ. Fada righo mẹ mẹ. Ela ka mẹ mẹ bọ. Wa calculate ya wa. Eriri ma ya ki oke. Eriri ma ya ki. Ẹ ta lọ. Carry water mu dey go. La righo mẹ mẹ. Ya fian wẹ wọn yi. Ẹ daji. Ya wẹ gbe do da mẹ ma na na wa ma na ide. Ẹ daji. Kama nọ vbe school. Fake money. Èmi náà ní ìbéèrè ọ̀rọ̀ àmọ́ wẹ̀ ní ẹgúre. Okay, soldier ni. You want to be a soldier, is it? You are ready to be soldier. When you not take any here. Na, gbagbe. Yeah. Ra wẹ, ra sẹ, hin obọ ya, suẹn anebọ, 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 suẹn asalele, wa asalele ọmwa ne ọ wu. Ah, oya, ah, ah, oya, mudia, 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 mudia. Osanobua. Mẹ gbe phone, wa na, gbe phone na. Mẹ mu yin wẹ, mu yin, a ghi yọ ga ma na yi. Ọ ma gbe iwinna na. Ya, gbọn ne safua. Gbọn ẹ. Ija, wẹ ne obọ ẹ. Hey, wẹ khuerriẹ evbare. I wa bi ghọghọ obọ ọkpa rọ ne ọ ma rre evbare. Wẹ soja wẹ ne ibiẹka nua. Anyway sha, wẹ a ko ni mẹ la gbera vbe America vbe otọ. Mẹ ke khin soja ke do mu certificate ne imẹ. Hey, de uhunmwu imẹ na ma. Imẹ ghẹ ti rrie owa do họn ku. Ọna. Avbe soja gbẹso, wọ miẹn eso vbọ ni, wa miẹn iran ne emwi rhọkpa vbe egbe. Ẹwẹn iran wa biri sa bọ na. Bolala side. Bolala side, ẹhun wa ladian vbe ẹdẹ wa train. Ya, wẹ ghe, wẹ guan, wẹ fo, wẹ mẹ vbe khian ma nẹ, ọ ghi mẹ i vbe niẹn ya wẹ soja vbe America vbe odọ. Hi, je ọma ma, kpakpe, kpakpe. Osanobua na miẹn vbe ọko. Hi, ji, I vbe do miẹn, ako bẹ kẹghe ne I vbe do mu vbe ni vbe do wẹ training. Ya suẹn na lele mwẹ. Han jo, han jo, han. Jobọ keke. Han jo, han jo, han. Han jo, han jo, han. You know the Jews will play. Swear, swear, swear. Ajo. Nya ko lele. Ajo, ajo, ah. You know they use me. Ọ na wu ye ma. Swear, swear. Ajo, ajo, ha. Ajo, ajo, ah. You know they use me. Mẹ, ọ, wẹ, la, la, la. Igho rẹ mwẹ. Vbene uwa si ne u yi wẹ egbe ma vbe na wẹ sẹ vberriọ. Uwọnmwẹ, do uwọnmwẹ la, wa do, ajo, ajo, ah. Ya, gbesuẹ, gbesuẹ. Sir, what's it? What did I ma? Eke na da mẹ nọ, iran wa gbe vbe miẹn mwẹ igho dọ. 1000 naira, 1000 naira wa vbe ya da mẹ. Iran, ivbi okpia ni, iran wa miẹn mwẹ nene igho. Hey! Eh? Igho ni mẹ uwẹ a rhie agiẹgiẹ vbe rre, ivbi a da ayọn na vbe avbe sọ ne mẹ wan ayọn vbe barrack evba, vbe Zone 5 ne imẹ na winna. Iran na wẹ iran do mi wẹ ho. Ijere. They are be dead. Ọ miẹn mwẹ, ya gbe mwẹ gbe, sister, ya gbe mwẹ gbe. Ọsẹ, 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 bulletproof mwẹ. Iran mwẹ okpo ni, a vbe dekun te soja. Body go yanyan lẹ. Egbe na mẹ ne ude na mẹ na zoko. I na wẹ na ye uwu soja ẹ. Don't worry. Don't fear, don't fear. Yeah, march forward. Do ni yan hin. Eva ya ghi sister, eva. I ma 250. Ẹ o. Iran vbe je, iran je. Iran gilọ gilọ. Hey, imu, imu. March forward, march forward. Wẹ, ne fa, na ye vbe ne, na table ya na. Wẹ dẹ ju wẹ, mẹ sẹ ne ọ je gbe oko ne mẹ rrie na. Wẹ a rre mwa, mẹ na sẹ ne ọ ya, na khuọn oko, ya i ghi khuọn oko ne ọ wu egbe rre, ya fẹ na. Mudia wa wẹ. Kọ. Ghẹ wẹ nọkpa na, wẹ vbe iran tie wẹ ikpo. Ọnii ẹre ne imẹ mu nuẹn. Iran tie wẹ ikpo nọkpa kọn, mẹ ma ke wa na miẹn. Ikpo ẹvbo mwẹ, baba. Danmwehọ wa eva, wa wa kabọ wa danmwehọ mwẹ. Vbene uwa ma na ta ẹmwata ma mwẹ, emwi ne ọ khian ba vbe ẹre, ẹ khian rre owa na. Rhunmwuda wa rẹn, wa wa rẹn kẹghẹ wa dee wẹ I kue, ne ọ rhọkpa ye obọ ka ebọ oro na. Wa i gu mwẹ gba owa rre, wa ya ghe ne uwa wa gba mẹ otọ, ya ghe vbene I ya ye. Igho ne uwa khiẹn, ne uwa ma na rhie ye ọmwa obọ, vbene ima wa wa guan na rẹn. Ikpẹdẹ eva, 2 days, wa i rhie evbare ne uwa vbe owa na. Wa rhie evbare vbe owa na, igho ne uwa khiẹn wa mẹ, wa wẹ ẹre. A rhie ye ọmwa obọ. Baba, I ma khian mẹ. Mẹ rre owa. Deghẹ ne uwẹ, iran tie wẹ. Ikpo. Ikpo. Ọnii mẹ ru ẹre ra? Iwẹrẹ vbe ọre na. Igho ne u khiẹn vbe amẹ. Iyọ, obọ mwẹ ni wa ghe wẹ na. Baba, mẹ rre owa si. Iran miẹn ọse mwẹ. Wa jo ya gie ọ, mẹ gie ọ. Miẹn ọse mwẹ na. Bi a wẹ ya tie a. Baba, guan wẹ na, wẹ na. Ah. Igho ne uwa khiẹn vbe amẹ wa rhie mẹ. Amẹ. Ma ma khian mẹ o. Wa ma khian mẹ. Vbene amẹ bu sẹ vbe otọ vba ni, wa ma khian mẹ. Ah. I baba, amẹ nọ si amẹ gha rrọọ isi ọgba. Amẹ nọ re. Amẹ nọ rrọọ. Amẹ gha rrọọ, I da. Emina. A isi ọgba kpa, amẹ ne na nọ rrọọ, na rrọọ. Isi ọgba. Isi ọgba kpa na rrọọ. Erha imẹ gha. Sokpan imẹ vbe wẹ te amẹ ni galọ. Imina nọ. Imina ọ ye. Imina gha ye. Imina ọ ye. Oh, yes. Ọ kan mwẹ kan. Igho ne u khiẹn vbe amẹ, ne u ma na rhie ye ọmwa obọ, vbene uwa gu ẹguan na, eh? Emwi ne a ru ẹre. I ma khian mẹ. Emwi ne a ru ẹre. I ma ju ama. Wẹ, wẹ, wẹ. Kọ tẹ mwẹ. Baba, kọlọ, ya yo isan. Ya yo isan, isan. Ọ ka vbe ta ẹtin. Gunue, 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 gunue. Ẹhẹn, wọ́n tó sá mẹ sòsí mẹ kekpa. Igho ne u ya dẹ. Baba, ọnii mẹ rhunmwuda ẹre na. Igho ne u ya khian mẹ mẹ. Ebiẹkẹ ya vbe ivbi iran miẹn mwẹ re. Ọyẹn sẹ mẹ na mọ te mẹ ne soja vbe ne ọ do gu mẹ miẹn iran re. Eh? Money, sir. Iru ẹfa na na, iran miẹn ọtẹn mwẹ igho 1000 wẹ iran rhie rre. Sister, wẹ, so. Soldier, money, sir. So. Ẹyan mẹ, adu yan mẹ. Soldier. Mẹ miẹn ẹguae. Mẹ lẹkẹ sọ. Wẹ mẹ rẹn nota. Oh. E soldier wẹ khin. Emi rẹn baba. Soldier. Isa kua wẹ, do a nene. These criminal Lomiosi people na. E law ne ọ wẹ 1965 histogram vbe ẹghẹ ni, vbe Zone 5 barrack, ọ khian mu uwa na. Baba, u wu rre. Unu a rrie Zone 5. Ao. U ma rrie igho nẹ. Ne igho mẹ, wọ rrie. Tọ, tọ, tọ. Fake money nẹ. Kẹkẹ. Ọkọ baba. Gẹrun mẹ mẹ. Fake. Fake money. No, fake. Fake. Fake money ni. No, no. Ọ wa ye. Yan gẹ kọ nẹ. Fake money. Okay. Epa ya rubọ. Baba, yan gẹ. I will get you right now, right away. Lare, lare, nighe, wa gbe, wa rrie ladian, okue soja ma egbe. Ọ wẹ rhọkpa si okue soja la, wa ra o. Wa sẹ okue soja. Egugbe, okue rrie ladian. Soja rẹ. Ye ladian nian. If you lost money for me, why you tell me there? Why you call me? Wa ma wa ma khian mẹ. Gbẹdẹ ne a te a ya wọn ka vbe kọ. Iji, wẹ te wẹ ne gbe mẹ jọ. Ẹ nọ gbe jọ. Emwi ya rọ wa o. Come wa, eto wa egbe dan wọn. I will deal with you in a dangerous area, and I will make sure I turn your influence to normalism. Wait, wait, what is that now? Well, localism, wa hia kere kara. In emotional no zoom, the barrack wa dava. Epa gun ya guan o, ẹdọvbe. Sister Gbọkpa wọ. See, see, ẹdọvbe. Ke ya wa ẹwẹ, wa ghẹ ya sa. See, see, see. Wẹ ghe. See. Wẹ ghe ya ẹ. Epa gun ya guan o. Implicated people. Sister, get out. Zozo. Wa, get out. Aminosun. Aminosun, ogie mwẹ wa nọ. Ọga. Ẹwọ, a wa vbe ra gun ẹmwẹ ọghe wa. Wa gha wa wẹ. Ẹwọ, a gbe emwi ban ban, ma gbogbo. Abẹ a gbe, eke na wẹ ye vbe gbe ẹre ọre. Iwẹn obububu. Baba ma nọ gbe, eka ma nọ vbe school. Ọ gbinna ulẹ. Yobọ gu nuẹn. Ọ gbinna gbe. Iye ovbi Osa ne kẹkhuẹ. Wa bẹ ye ua. Nene soja rọ ma ma. Miẹn mẹ vbe kọn gbe sef. Mẹ te ovbi ọkhan kherhe, dẹdẹ ne Nigeria vbe suẹn a fi egbe na ye army. Wa bu mwẹ a do do aro owa mwẹ. Te ye mẹ wẹ ne ọ fi ma ya rrie bra, na ya rẹn vbene ọ wẹ gbe ẹ. Tiọ. Dọ vbe wẹ ne ọ wẹ egbe a di nọ do try. Ikpo. Bu wa. Vbọ sunu yi? I do kan wẹ wẹ erha mwẹ rre nẹ. Erha rre nẹ? No. Ikpo. Wẹ mwẹ a? Iye wẹ o. Wẹ mwẹ. Ewẹ na ka ru ọmwa ne ọ ma rẹn mwẹ. Ọ kini wẹ emwi mwẹ ga ma na. Ga ma. A wẹ mwẹ ga. Fọn. Emwi ga ma. Fọn mi. Ọ ma, wẹ sẹ, erha sẹ emwa nẹ. Erha mwẹ. Oh God! Vbe erha mwẹ ya do ru? Wẹ ghi die ogun ma na? Ya do. Ẹ ti yan gie wọn. Wẹ do miẹn na. Wa yan do miẹn. Erha mwẹ second one. Iwe erha rre nẹ ne uwa do wa. Vbọ khin? Oh. Yo nu a rrie ogun ma ghe ya, ya bẹghe wa o. Ẹ kua rhirhi mwẹ. E television. Ọ ma de yan wẹ. Ọ ma nọ ye. Ndo miẹn erha wẹ. E television. Ne uwa ghe dẹdẹ gbe. Kai! Kai! Hey, vbe erha mwẹ a do ru? Hey! Ike, I mu so fian vbọ, I a rrie vbọ. Ah, mẹ ni kpo, gama. Hey, ji, musi, musi gbi. Erha mwẹ de yan die owa direct. Ọ ghe vbe do tie ẹre. Do van. Iye emwi ne a ru. Mẹ. Brother, ma tọ kpẹ, baba, dọ. Ana baba. Ama rere ri wẹ. Igbo, igbo. Dọmọ. Eri aladia. I wa vbe do reason ẹvbo owa ban. Ene wo kpa kẹkan. Ọ si agbọn ne erha mwẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, ọmọ oyo. Wẹ ma gadu wa. Muẹn vberriọ. Ma ta ni. Vbene I ghe wẹ na, inside. Wa lele vbe rhie yọ mwẹ kpo. Emwi. Ede, a ti biẹ kan na nia. Avbe iran wo ne iran rhie evbare. De ne ọ ghe gbọ ni. Iwu gọni gọni mwẹ, iran dẹ kpo yi. Igho. Iye mwẹ igho rẹ mwa. Ah! Ẹ try gbuẹ. U dẹ mwẹ. Gẹ, gẹ. Mi guan na ba la. Gẹ. Gẹ. Ya wa rhie kpa, ehama, ehama nọ. Mudia. Wa rhie mu. Ikpo. Go. Go rhie mi dọlọ kpo. U commend mwẹ. Huh? U wẹ commend mwẹ. Huh? Okay, igho kha. Mẹ ọkpa ẹre na. Mudia, igho gu emwa. Ọtẹn mwẹ a rre. Tota, I gu yọ, tota, ya, ya. Ọkpa na gua. Ọtẹn. Ma ọtẹn mwẹ na lele rre. Ọwọ nu lẹ vbọ. Tota. Isẹ. Tota, ya rhie rre. Wa, igho rere mu wẹ, tota. Ọtẹn. Yeah. Mudia. Mẹ ni kpo. Mẹ. Jomure. Iji. Iji. Epa ya mu bia. Epa ya mu bia. Wa rhia. Ọjọ oti ya gele amu emwi rre wa. Wa rhia. Ikpo wa ko wa kpa. Do a threaten mẹ vbe owa? Ọ wẹ igho ni, mẹ wẹ evba do, I ma dẹ zẹ owẹ, uvwọ rẹ, a khia khiọ. Iye ni gba mu ẹ. Jọn. Yes, brother. Iju ẹvbo. Ẹro wa ladian. Ọ ladian. Iya, wẹ ma sure o. Wẹ ma sure sẹ. Ẹ tún fi adé mi. Adé mi. Baby. Ya dọghẹdẹ. U khin igbe. Wa nu ẹmwẹ. Mẹ ikpo vbe idun na. Ne juẹ. Ikpo guan. Owẹ na vbe rhọda. Ẹ na vba ima. Mẹ ikpo. Ma eva nọ, ma eva na mwẹ. Ma wan na, unu na, many times ma. Clean baby. Clean baby. Okay, mi. Ami wẹ gbe. Wẹ sẹ. Ẹ ka mi ju ẹ wọle. Ẹ ka mi ju ẹ. Ne I ka de emwi nẹ. Ẹhẹn, wẹ sẹ. Eo. Ebo wẹ ta. Ọnọ na mi ni ka. Mi ju ẹ ro wa. Ẹ o, la ta ẹ ro wa. Ẹ ju ẹ mẹ. Nọ. I ka do gbe ẹdẹ. But so something pay about. Ẹnu ọmọ na is 350. Gbe ye go we. I ju ẹ mẹ. Ọ ru mi kpọdọ mu. Ẹ o, wẹ sẹ, a bẹ kevbe rriọ. 350 a kan na wẹ otọ. I mẹ pay advance ye otọ. I ju ẹ, kọlẹ, kọlẹ, kọlẹ. U vbe kpọre. I? Ya. Sagie o. Sagie o. Sagie. Ẹ kpa vberriọ o. Wẹ mẹ tie mẹ mu na, u na tie mẹ. Ge, o, wa do. Ya, lare, lare, lare. Go. U dọghẹdẹ. Bros, lare, lare, lare. Ọmọ ni igho mẹ. Lare. U wa di bẹ iye mwẹ, u do mu ọghẹdẹ, u vbe ya sa. Ana hin. Ẹ gege mu ọghẹdẹ na tọ. Go. Ọmọ ni igho mẹ, o ma. Mẹ, ma na ga ma nu rri idun na. Ikpo guan. Vbọ khin wẹ? Sẹ vbene kherhe na khin vbọ? Wa ya rẹn, vbọ kan wẹ kẹn? Baby mwẹ nọ na. Hah? Mẹ. Amẹ sọ wẹ lele. Ijuwa, oi, customer nọ. Ẹ ma wẹ dẹ. My babe. Mu ọghẹdẹ rhie otọ. Ija. Anyway. E baby mwẹ ja mẹ. Laghe, laghe, laghe. Wẹ ma mẹ ta khin, wẹ ma mẹ ta mu ẹ. Iya. Ẹ tẹ gbe la wọn na, ẹ tẹ gbe la wọn na, wẹ vbe gẹgẹ, I bun ọwẹ, I wa bun ọwẹ. U dẹ miẹn. Amẹzẹ na wẹ lele. I ma rẹn, ọ ma rẹn mẹ, I ma rẹn ẹdẹ. Ọ ma gbọ na khin na. Wa dẹ wẹ, I wa o. Baba. Okhian ye na o. Tọmọ. Ai, emwa ma mu iran, iran na gbe mẹ ẹgbẹ khọn. Wa rrie. South Africa, baba. Avbe mẹ mwẹ ni rre odọ tie mwẹ, iran wo kuọ wa dee. Wẹ imẹ ọkpa mẹ ti dọ ẹre yọ. Ẹ na ya na rhie imoto mẹ zẹ gie baba. Igho. Igho. Hai. Oh, amẹ igho ni. De ne uwẹ na bẹ igho vbe imẹ na? Osa. Baba, rhie mẹ ghẹ khian. Ne a guọghọ iran. Mẹ rhie ọna nuẹn, ne I na rhie igho nuẹn ya rrie South Africa. Emwa ni gie na tie uwẹ rre vbe odọ, iran ma rhie igho nuẹn ne u ya bu iran dee. Iran ma mẹ kina send igho. Iran viọ igho mẹ nẹ. Emwi zẹgiẹ iran baba ghẹ khian. Bridge money, bridge money. Wẹ na vbe mu egbe wu rrie okuo. Vbene okuo na rre uwẹ owa, okuo rre Maiduguri mwa, u ma yo, u wa ya gbinna vbe South Africa. A khian. Ma yo oko ne giẹgiẹ. Mẹ yo oko ne giẹgiẹ ne I wa yo. Na vbe ma. Ọ ma nọ rhie mẹ. Mẹ gie uwẹ uhunmwu. Iran gualọ ọmwa ne iran khian ya zẹ ẹse, a na wẹ na mu na tie wẹ rre vbe South Africa. Ha? Na ta na. Iran gualọ ọmwa ne iran ya zẹ ẹse. U nọ mwẹ. Wẹ gha khian, sẹ wẹ vbe uwẹ ya gbinna vbe South Africa, wẹ gha khian ne u ya gbinna. De uwẹ na vbe jo gu ma rre, ọkpa vbe usun wahala ni mwẹ vbe owa, wahala eva mwẹ vbe owa, wẹ vbe ovbi iyuẹ. Wẹ gha vbe kpa, I vbe hẹn, ẹho vbe a rhie mu obọ na. Mẹ ya viọ igho na ya begedege, wa gualọ mwẹ owo. Eja, ugbẹn ne ọ bẹghe uwu ọre odaro, wẹ vbe uwẹ khian de fiọ. Ma wa ye gie ọnian. Ẹghẹ ne vbe nene mẹ ni ruẹn, ne okuo na gele a rre South Africa, iran ma tie wẹ. Eba okuo fo nẹ nian, eba iran wẹ ne uwẹ ya dee. A khian. U ma tie mwẹ wẹ rre wẹ. Wẹ a vbe miẹn ọmwa ne ọ ye gba khẹ wẹ vbe odẹ na wẹ ne u rẹn jo. Tie ekita wẹ ne ikun ne ọ fian ẹre. I ghi yo, gualọ mwẹ owo, ma ni rhie wa na wu wo. Ikpa, ẹ ma wẹ. A khian. Wa mu ẹ, wẹ ya ye ọvbokhan khin ne na ye yan vbe ẹ. O ye ẹre. Ọnọna na, a wa. Wa miẹn. When I remember in the time of war in 1965. When I remember. Wa, eri mẹ ya fọ ghi mẹ a. Mẹ fọ ghi eke. Ewe ya tọ. Left, right. Left, right. Ọ bọ wẹ yi. Uwẹ khuọnmwi a? Hey, hey, hey. Wẹ khuọnmwi na ni mi wẹ, wẹ ti tobọ mu, wẹ ti tobọ mu. What is the meaning of depression vbe gu wẹ na? I'm seeing little sickness, ememe twin, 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 twin vbe gu wẹ. Abe, efifalovia, typhoid fever, iye fifẹ vbe gu wẹ. La, ni a nọ ta kpa ẹgui o, ni ẹ wẹ ti train wẹ kan. Sickle wẹ na. Yẹn ne righe righe ni bọ, u ma tọ, u ma wan. Hey! Manager ti ye ma wẹ, u mẹ ti gẹlẹ fia. Nene iwinna egbe vbe guọ mwẹ nẹ sẹ, I vbe tota ba wẹ, egbe guọ mwẹ nẹ, I ye ba iwu. Ene ni iwu vbe dẹrriọ, I sa bọ, ẹkun ya fẹfẹ fia mwẹ. Ah, hey! Ma sọ, ma da. Ọsẹ mwẹ o. Hey! Ẹse mwẹ ghẹ gbe mwẹ. Vbene ọ vbe khan wẹ, ne I vbe like ẹre. Wa vbe a rrie owa, wẹ a khian. Ẹ i lẹ mwa. Ya wẹ tailor fo, tailor ni. Ẹhẹn, jare, jare. A khian. Ẹse mwẹ ghẹ gbe mwẹ. What a kwan kwan person. I do mu da mu wetin we soja ghẹ gbe mwẹ, ne I gha la zẹ ba. Hey! Hey! When I remember when I soldier in the 1960s America. Arowa. Arowa. Ẹhẹn. U na do a threaten ima vbe ọtẹn mwẹ vbe erha mwẹ vbe owa. Mẹ vbe je soja rre nẹ. Ya guọghọ iran. Eh? Mẹ. Okonu yo. Kani, mẹnẹ mẹ, Miss Mosquito, mẹnẹ mẹnẹ. Me. Morning, sir. Yeah, yeah, yeah. That is good. That is good. Zena. That is good. Ogele show, ogele show. Mẹ. I can see that you are under. Gbẹgbẹ o. Ọmọdé òpópó ya fẹfẹ ya ro ẹgbẹ bàtà zọ lórí gbogbo. Gbẹgbẹ. Gbẹgbẹ. Zone 4, zone 5, 8, 6, zone no 10. Everywhere. Ijele. Salute. Money for me. Mẹ. Another money. Hey, money. Turn around. Yẹri uhunmwu rre ya tuọ mwẹ. Hey! Hey! I can see you are now a full bona fide soldier. Where, where? Idẹghẹ wẹ, look at you, rọ. Ghe na 300, ghe 15. So, unu dọ ni, wa egbe rre do wẹ training, obọ mwẹ. Amata. Because I can see it under Ukpokpo, Modion, Atopis, Ibatanugba, Eya Bolography. So you have to come to Yes, o. So, and I know we can have Vinya Kwa. Wait, Anna. Boss, boss. Ẹ o, ẹ o, ẹ o. This one, boy. Wait, Anna, I beg a little kid, boy. That one, Jana, is under Ukpokpography. Wait, hey. Yeah. Move. Go one. Move, move. March, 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 march. Mẹ ni kpo. Ah, ma soja igba di na. Ọni mi, ẹ soja o. Kẹrẹ ma joko. Ọ te wa wa do aye ma vbe owa. Iyi. E soja mẹ vbe khin. Iyi. Vbene mẹ vbe zuọ sẹ na. I wa wẹ mẹ zuọ kẹrẹ wa ko ya soja khin. Iyi. Ẹdọ vbe, ye try vbo, ye wa ubi, wa gabi jua o. Ya di wọn kiki. Mẹ, I solo nuẹn. Ya khama erha mwẹ do gu soja di. Ikpo guan. Ikpo. Mo ikpo nọ. Akhu nonsense na yi. Ikpo guan. I love you wẹgbe. I do love you o. Like you wẹgbe. Hey, hey. Ikpo. Ikpo. Wa ma vbe jọ. Iyẹn dẹ, I mwẹ ghẹ wẹ. Wọn, I mwẹ ghẹ wẹ. Tọ te mwẹ gie mwẹ ru. Ne ọ ma nọ ye. Mudia ba. Sẹmi aye, sẹmi aye. Mudia, na lọ wa. Sẹmi, ija. Righo mwẹ mẹ. Eh? Righo mwẹ mẹ. Anyago. Anyago. Urhie mẹ. Igho na, ya tie ọmwa tie rre. Righo mwẹ mẹ. Righo mwẹ mẹ kpo. I na love wẹ nọ, ya gbe, ya kobo gbo. Mẹ. Owa ma. Idi ẹnu, ya tie ọmwa rre. Urhie mẹ. Urhie mẹ. Ẹhẹn. Urhie mẹ. Ọma. Agua. I khian tie ọtẹn mwẹ gue. Wa mudia wọn, mudia, wa mudia, ya tọ sẹ vbe guẹ. Ọ ma miẹn emwa vbene ọ die ogue ra. Mẹ, ikpo guan vbe ẹvbo na. Ọ wa ma, ọtẹn mwẹ do enu ẹban. Ewu emwi rhọkpa, mẹ ni kpo. Ye, 200. Kpọlọ o. Inu wa mwẹ egbe mẹ. Ka vba rhie akpo nẹ, ọ gba eva. Later so wa. Brother, brother, emwi ne ikpo wa ru egbe, ẹko yi nẹ mwẹ o. Ya khian vbe odẹ, ọ khin kọ. Dẹ ki ye, ọ khin kọ. Imẹ emwi ne I wẹ ẹre. Mudia, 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 ma understand. Unu mẹ gi wẹ o. Ọ ma gu mwẹ gberra nian. Ọnii ne ma wẹ, ikpo ma gi wẹ, ọ ma gu wẹ ye unu mẹ gi wẹ ẹre. Ọ ma gu mwẹ gberra. Ikpo, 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 ikpo. Uwu kiri uko nẹ. Uko, ma wẹ nọ vbe na, la wa. Igho de rre evba o. Ọ miẹn mwẹ vbe odẹ. I miẹn wẹ vbe odẹ. Ọni kpo. A do wa. Ko vbene baba ya gie mwẹ, wa rrie owu yan, ọ ma gu mwẹ rri, wa mẹ rri. Wẹ a rrie igho wa ni bu a khian. Eke na bọ ikpo ye vbe ẹvbo na vbe na, ẹre khian miẹn. A rrie igho wa bu a khian. Ọ ma. Ikpo. Brother, ẹko. Ikpo! Ikpo! Ikpo ni wa na! Ikpo! Kevbe! Ah! Lo ẹkhu! Igwe ma! Uzagha. Hello. Yo, what's up? Egbọ mu. Wow. Ọtẹn ni kevbe wẹ. Ọtẹn. Ọtẹn ni okhuo ni kevbe wẹ. Ọmọ mwẹ vbe rhọkpa o. Ọmọ mwẹ vbe rhọkpa o. Ọ dagba kha vbe odẹ. Ẹ mẹ o. Mẹ. Wa o. Isha. Owẹ wọ ma wẹ na. Ọ wẹ oko. Ẹhẹn. Ẹ gha si ẹmwẹ. Uzua. Adigbẹdi. Digbẹdi, digbẹdi. Lao. Ọ wẹ nọ. Ẹmí. Wa unu je ghan, u fi mwẹ emwi. U ma unu je ghan, u si ẹmwẹ a. I ma rhie evba fi, wa gu ju obọ. Just like that. Wẹ uzuọ. Igho mẹ, igho mẹ. Unu ya khian rhie mẹ. Igho. Unu mi ọ rhie mẹ. Osa wa zu vbe gẹre, I ja follow. Ọni ghi mẹ. Ọ ya follow. Igbo ghi mẹ. Afi! Mo te ya ni ya. Gẹ. Iyọ ne wa wẹ. Wọn fian ba. Wọn vbe rriọ. Gẹ. U gu mwẹ nia. Yẹn ne gha ka ghe ọkiekie. I gha wẹ egbe họn, wẹ egbe try nonsense no try na, eh. Yẹn na degbe họn ikpo, na degbe họn. Na degbe họn. O wa na, eh, I ya mu rre yọ dede ni. Zaza la, ọla egbe wa gbọn. Uhun dan. Egbe try nonsense no try, no try vbe na. Asọ esu agbo. Ọmọ ẹtin o. God dear. Imẹ mọ uwẹ. Uwẹ a sikẹ mwẹ sẹ ọnii ban. Ukpa sikẹ mwẹ. I ma kpakọ ẹre na. Wọ na suẹ kim. Mẹ. Wọ na ghi gbe ẹdi. Erha mwẹ mu aro vbe owa mẹ gu guẹ. Ọtuẹn ni, ya rhie ọre, ya rhie uwa ẹvbo. Mẹ, ọnọ ga. Mẹ vbe ẹvbo na. Ya fian vbọ. Au! Ọtẹn mwẹ, wẹ wẹ, ẹghẹ vbe sẹ ne I khian vbe ya vbe do sẹ eke ne I vbe dia vbe odọ, vbe America vbe odọ. As a soldier, as a registered me first Zone 506 in army. So, I ma ọnii vbe do, emwa bun ni si ẹre ni wa ma iwinna. Ẹhẹn, as a soldier, soldier that is in here fẹfẹ. So, ya vbe do so do gbe, and I vbe jaji gu vbe viọ eso ye iyẹn nẹ. Avbe emwa ni vbe viọ ẹbọ yẹn iyẹn o, iyẹn vbe viọ iran iyẹn yọ wẹ ne iran vbe ya wẹ soldier na as a legacy. Sister, wẹ ko zẹ na, mẹ understand emwi ne uwẹ ta. Iya. Eba mi na hin na. Eba mi na, ebe yẹyẹ mẹ wẹ de kọn rre du yẹ sin nẹ mẹ, una lughan. Ebo soldier lughan ne ọ ghe ne ọ ma America, ọ siẹ. So, I just say wẹ avbe ni vẹ yu ẹyẹn, avbe ni ya ma wẹ fẹfẹ, vbe ọ vbe la wẹ, ọ la wẹ gbe nẹ. I te zẹ ọkpa rre vbọ, army section, brigade 256, area 4. Okay. Ẹhẹn, eni ya ye rọ egbe. Wa dan, wa mudia yan na. Ọ wa gu egun wa mudia, u rhan odẹ ẹre, sa wẹ wa ni ghẹ. Ẹhẹn. Ye sa wa, rhan obọ khieke. Erriọ nọ, erriọ nọ, ọni sẹ nu, a ya yin efẹn, ọni sẹ, ọni sẹ, ọni sẹ, ọni sẹ. Kọ. Irẹn wẹ, irẹn wẹ, ọ lọ, ọ sẹ ma dẹ viọ obọ ya as a soldier. As a soldier, reason ni mẹ vbe ye. Kọ. Na, avbe training ya vbe fẹ ni, irẹn ka ma wẹ kherhe kherhe nẹ. Faith, Faith. Bọyẹ. Oh, Faith, Faith. My long time friend o. Bọyẹ. Tí wẹ́ẹ́ máa mọ̀ sí. Area America, area America, America, but don't ya, ya demarcated. Ọni ya te emwi a sọ gbogbo. Ya sọ gbogbo na. Sọ gbogbo. Ya, ba vbe tie ni. In area 6426, don't move, stay where, ya ẹfẹ. Iwinna ne soja ya ni hin, eni ebo America. Anyway, wa jia. Wẹ ti zẹ do. Ọ wẹ do ni ẹ ti zẹ vberriọ. As a soldier, you got to know the language to move your military and your local area. Vbe emwa ni ma je school. Fẹko ya fian. Ẹnẹnẹ na, ẹnẹnẹ. America wẹ do ni eni gha khian zẹ, yo, man, what to do, man, what to do, say, father, say. Only man, you, ọmọ na, zone five, zone six, as you move, no left, right, no wall, front, that. Hey, mi ya ẹfẹ. Wẹ ti zọ ẹ. Yo, don't mess me, girl. Hey, hey. Hey, Betty. Ẹnẹgẹdẹ. Eri mẹ vbe ye. Efeti, ọ na kina. Ẹ wọrri a egbere. A fi obọ yọ, vbe na fi obọ yọ ya. Wa sẹ odọ ni, ẹ mẹ mẹ. Wẹ ghẹ eni ọkpa ma vbe wẹ fo ye. Iyẹn, mẹ a egbede. Avbe boot zẹ zo, avbe ya ẹfẹ ni, avbe jokati na, ebọmba wa fi ọyọ, wa mu wẹ da e. Iye mẹ, Betty. I miss wẹ ọsẹ. Eri mẹ miss wẹ, kọ de ni ya sọ sẹ mẹ. Wọn, ide baba na o. Don't forget o. Brigade. Ezimoro, 6526. Eya ẹfẹ. Ọ wa gu. Aguẹ, a lele wẹ gun na. Eno tu na gbegbe. Ẹkun nu wa hin na nu, a wa lele wẹ gun na, a ma rẹn. Ya. Wa sunu gun ẹbọ ma. Ọni sẹ, a wa wa. Wa sunu. Okhuo ni. Okhuo na hin. I ma lele de ka kun ni. I ma tue ni a de ka ya wa wo. Ah, Jesus, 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 Jesus. Hey. Oh God. What's your one? Oh, ima, ya gbe ima yo, ye. Wa gbe na igogo. Mẹ. Oh. Hey. Wọ́n ye ororo ya fi ka. Wọ́n ní ẹ̀yà mi ká jẹ kún ẹ náà. Ẹ bu iri lọ. Ọni mẹ mu ọna. Ẹ ti gokẹ gu ẹre mi ka vbe a re nẹ, ni ka rrie, wọ vbe gbe mwẹ, wọ vbe gbe mwẹ. Ọ, bu a bi okhuo ni wẹ viẹ. Wọ vbe deba, wọ vbe gbe mwẹ. Ọmwa wu ma viẹ wa de gha re. A gbe ori ọkhọe. Wẹ ni wa bi yọ hun ya. Uri ho. Uri ọkpọ bi yọ. Ke ka gu ẹ. Ọmwa ne ọ miẹn ka wu wa de vbe ka. Ke ka rrie ọre. Ọmwa ya gu ẹ. Ee! Ọtẹn mwẹ na o. Emwi dagbe. Iye mi. I ma ba vbe muẹn. Mẹ ma mẹ a la gẹdẹ irẹn. Ẹ? Emwi dagbe. I vbe le wẹ ne ma succeed. Ah! Ah! Ma. Epa rre owa, epa vbe tie fian o. Imẹ, I na rhie biẹ mwẹ ke owa dee. I rre ma khẹ wẹ, u mẹ te ya rẹn gbe job ne u ra ta, wa ta, u wa re. Ejo, akoma, sister, la wo, la o, mudia la o, la o. Udu i ghi rrọọ, udu i ghi rrọọ. Ei! Eyo! Ee! Lahọ. Lahọ wo. Ọmọ ni gbe ya wo. Oye bọ nọ khin. Banasi. Banasa 30. Ẹu, iye mwẹ. Mo ti gbe. Siga disturb wẹ. Ai! Igbo, ọ ẹ vbiẹ kẹ. Siga disturb wẹ. Sorry. Sẹtin rhunmwuda wẹ fiẹ fua. Wẹ nọ rọ mọ yọ. Yo ni ba friends wẹ. Eh? Just like that o. Just like that. Ighẹ e girl ni na rhie igho mu, or usun babe na, na dey for control. Eh? Wẹ kpa vbe gbọ ni, I vbe tie wẹ ne u mudia. I like wẹ. Ẹmwata. Ana. Mẹ te vbe uwẹ, ọ vbe ya mudia, ma wa ma ẹdẹ gban nọ. Ẹ na gba wẹ. I too love you. I too love you. Eyo! Ikebe. Iye kọ je u. Ọ ma wẹ khian. Ọ ma wẹ khian. Eje. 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 Hey! A khian odẹ. Te ọ ma gbọn wẹ ghi mẹ na mu wẹ mudia. Mẹ. Ne u catch mẹ da mu na wẹ evba ni. Mẹ nọ gbele. I gbele. Wẹ wẹ. A khian. Ọ mu ikebe, mu ikebe, mu ikebe rre. Ma gbọn nọ cha. Wọki. Ye, ye, itẹn ye wa mu, ye wa, ye. Oyi wa kpe wa mu ikebe wa ni ikebe wa yi, ye wa tu mi, tu mi, wa tu mi ba, wa tu mi ye, wa tu mi. Ei! Egbegbe ne ọ dia rre kere ọ je, ọ eweghe. Ọ rhurhia eweghe vberrian. Hey! Next time. Next time. Eni ọrọ mọ niọn. Owa na hin. Iji mọ gbe mẹ. Mi wa da yo dare wọ hẹ de odọ. I ka ti aṣọ, I ka ti aṣọ. Ayo dare. Morning, sir. Morning, sir. Morning, sir. No gbẹrẹ odẹ mẹ ya ti soja. For refreshment, is boss in Zuzu Sifis. Eh? Ọmọ khin. Mẹ mẹ ra wa vbe gbogbo na. Ẹ kiri wẹ bẹgẹ na. Good of you. Ọmọ khin. The thing ọrọ iju ogele kpuwẹ mu, your mother was not organizing. It's a porous puzzle. Yes. Ah, Baba. Mama, I do. I will sọ wọ mẹ. I will sọ wọ mẹ. Tọghọ si wẹ ne u rrie. Ẹ wọ si mọ kparọ wẹ iran wẹ birthday. Birthday. Yes, sir. Ni ma gbe jaboli that time. Good of you. Mo na rẹ o. Wẹ ma vbe nọ vbe gberra. Or profligate, or profligate, or hohian. Eh? What's the meaning of that? I'm ashamed of you, Porphis, as a friend, as a partner, as a brother. Ọmọ ya ha. Igbe ko ẹ mu ẹ, ọ tẹ mẹ nọ. Eto ne ọ mu yọ na nọ, they are to peace and legalize crinolism na. Whatever meaning o. Ete Kambori. Eto na ma ya responsible. You understand the way o even na. Ẹ mu bọ ebo ni ma wẹ ya organize ni. Ọ mẹ ebo nọ, avbe normal English a. Ọ even na. Ẹ sẹ ti ebo nu da. Eh, wẹ a ye ebo ni kha. Imẹ wẹ eto ne ọ mu nọ gbe ya gha ma. A gbe ya gha. Eto mẹ mẹ zozo ne ọ mu yu na. Ọna ya rrie vbe floor. Ẹ oge baba. Rhunmwuda, wẹ na rre travel kẹdẹ rẹ a dee. Wẹ mẹ rẹn ne ọ i vbe sunu vbe Ẹdo. E soja. Ghẹ egbe to na, a i vbe mu vbe ẹghẹ na na. Wẹ erhan ne ọ rre vbe ẹghẹ ọmwa, a ya koko. Ẹ wa nọ, ọ wa sẹ na vbe wẹ, ọ ma fit nẹ a. Ne olokun ma mu nọ, ne ọ te wẹ mu olokun. Ọmọ, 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 ekene u rhie emwi. Ẹ baba. Ẹ vbe gbe gbe. Ẹ wa fi mẹ rọ. Ẹ ya sọn do ya ina. Ẹ wa fi mẹ rọ baba. Iye vbe wẹ gbo gie. Ne ọ ma yọ wẹ vbe rọ. Ẹ nọ ni khọ wẹ tie mẹ. I'm a soldier. Vbe retire rẹ, vbe wẹ vbe retire vbe soldier. But iye wẹ ma vbe joko vbe rẹ ọcha wẹ ya je wa. Sister, sister. Ẹ o. Ma pe ọwẹ. Ọma, u rere rre o. Abo sa, baba ide o. Vbe a de, vbe a de rre. Level, level, level. Okay, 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 okay. Banana, level, banana. Level, ah, level. Ọghe banana, banana wa miẹn vbe dia na. Ọ nọ da iye mwẹ ya ma sẹ dia. A wa tọ cricket, erha agbọn ya wa tọn, emwi na ta ye dele yo, na wa ya banalize. But iye vbe lọ yẹ, wa gbe a lọ. No. Alagale. Baba, no, no. Soldier ni. Yeah, no, yes, yeah, I train you for soldier. No, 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 no. Ijo, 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 baba. You go. Ijo, I can't wait. I can't wait. Oh, no. O me gbe me ne, gbe me a wo pa. La. Hey! Papa Nyaki. Yo, the talking na mama there. Organize. Papa Nyaki knows it. That's my daughter. The Atopi Papozo father. I'm mama. Ere mo ki pose. Ọmọ, ọmọ, ire. Expect father. Expect father. I hail you. I hail you, I hail you. I hail you. Baby. Wait, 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 wait. Your face look familiar o. My face don't look familiar. Wẹ mẹ dia. Iye wẹ. Mọ miẹn vbe dọ na. U na miẹn emwi ba ẹre, I na rhie ọkhuẹ, I na si tenant vbe Osa. Mẹ nọ na. Oh, evba ni. Evba vbe do. Idi. Mẹ vbe wẹ nọ, mẹ mudia ne uwẹ na. Wẹ. Eh? Emwi kherhe wẹ mẹ ni, e tenant mẹ ya tie Osa. Wa miẹn wa ni message, ogu mẹ. Four flat, ọrọ da wọn. Ugbere apo ni, u leva. The second house. Mọ tenant vba na. Tenant. Wẹ ko wọ landlord? I? Tenant, working. Tenant working. A ma yan wa. Wẹ tenant wọ yan wa, dugbe wa yan wa ẹ. Tenant. The man wey gas. Oh my God. Eh? Eh? Just like that o. Ẹjọ. Mo ti gbe. Akoyọ mẹ, vbe dọ gha ye, kpa akoyọ. Ọ wẹ akoyọ vbe na mẹ late. Ọ ni jọ ni. Wa collect igho vbọ. Ẹ ma sa. Ẹjọ. Wẹ my boyfriend mẹ. Boyfriend? Yes, society. Ẹjẹ. Ẹjẹ. Ivẹ la. Society. Ẹhẹ. Izigẹ nọ. Izigẹ. Te vbe gbobọ yọ. La, ghẹ ta sẹ owa. Ghẹ ta sẹ owa, bu mudia vbo e. Society ni, izigẹ ẹre nọ. Mẹ te ọmwa gbe owa. Akia. Akia. Hey! Society na vbe ghe vbe nọ re. Vbe ghe vbe nọ re. Inu khẹke mẹ. Wa gbobọ lele ya. Nene izigẹ nọ a? Ọ vbe khin izigẹ, gbọrọ, ọ vbe khin izigẹ. Eu, ma, ma, Deria nọ ma. Vbe wẹ gu mwẹ yu. Wọki. Au. Society. Wẹ dẹ ma uma, ọ gbọn kpo nẹ. Ọ sunu. Ọ mwẹ ma kherhe wẹ ọzuọ ọkpa ni wa dekun odẹ ban, egbe wa wu mwẹ. Ọzuọ. Ovbi ẹvbo ima na. Ọzuọ ọkpa ọ ma disturb mwẹ. Anytime ne ọ ya miẹn mwẹ, ọ wa disturb mwẹ. Even ẹdẹ ne I miẹn ẹdẹ ne ọ ma gie gbe ọkhọ mwẹ. I decide wẹ ne ọ ma gie gbe ọkhọ mwẹ. Ọ ma gbe mwẹ, ọ ma mu mwẹ wẹ iran sẹ mwẹ ose. Yeah. Ma sẹ odẹ mẹ mẹ. Mẹ do sa mẹ wẹ Osaẹtin ọ mu la, ọ wa de fi oha. Ọ ma kparọ vbene committee na wa gba sẹ na, ẹvbo na, ẹvbo ima na, kparọ ne ọ do gha gie try. Ne ọ he ne imẹ ọ na try. Even ọdiọn wẹ ẹvbo ima na, ọ khian ru anything, ọ gie na tie mwẹ. Ẹmwata. Vbe ima na rre evba, ọ ma gba. Ẹho. Ọnii wẹ kha na vbe ọ ye? Just, ọ vbe gbe ne ọ wa, you know, mẹta kherhe kherhe, owa ẹre ọ mu ruru ẹ. Ẹhẹn. Ibata na ya ye kọ. Ọzuọ rẹ ọna nọ. Die, wẹ a miẹn ibata vbe. Ọ ye ibata ya nọ mu ku. Egbe wẹ mẹ, e boy ni ẹ, mẹ dey understand ọghẹ, ọ ye mwẹ. Iran eva nọ, ọkpa wẹ miẹn ni, ne ọ sinmwi ọnii ne ọ rrọọ, katabọti nọ. Oh my God. Ọnii wẹ dekun, egbe a wọ wẹ. Ọnii khọ sẹ ne wẹ wa miẹn na. Wẹ, mẹ miẹn vbọ, mẹ ghi rẹn nọ, forget, eh? Ọmọ nẹ diọ ni, wẹ nẹ. Ọ de yọ. Clear. Okay, no problem.